조금 약간 무서운 그런 포인트 동작들이 많아요. 그래서 손 동작들도 보면 네. 운동장기? 손동작이 내 아들이 손동작이 박쥐 모양이에요. 박쥐 모양으로. 네, 박쥐 모양인데. 모양인데. 네. 그냥 들어보시죠. 내 음악을 일단은 괜찮으세요? 포인트 한번. 음악 혹시 되시면 그. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, running into danger, gotta get to know ya. Mr. Stranger, wanna be your angel, gotta get to know ya. 이야. 자, 스트레인저 기침춤 함께 보셨습니다.